My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msonkhamanja CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. 1 Korinto chapter 10 verse 12, kenaka tiwerenga Luka chapter 18 verse 9 kulekeza 12. Mawu otsogolera, tsamba 179, Chipangano Chatsopano, 1 Korinto chapter 10. Mawu otsogolera: tisayese dala Mulungu monga Israeli. Tisayese dala Mulungu monga Israeli. Verse 12: chifukwa chake iye wakuyesa kuti ali chilili ayang'anire kuti angagwe. Ndibwerezanso: chifukwa chache iye wakuyesa kuti ali chilili ayang'anire kuti angagwe. Luka 18 verse 9. Luka 18 verse 9 kulekeza 14, kulekeza 14, tsamba 87, Chipangano Chatsopano. Fanizo la Mfarisi ndi wamisonkho. Ndipo anatinso kwa ena amene anadzikhulupirira mwa iwo okha kuti ali olungama, napeputsa onse ena, fanizo ili: Anthu awiri anakwera kunka kukachisi kukapemphera, winayo Mfarisi ndi mnzake wa msonkho. Mfarisiyo anayimirira napemphera izi mwa yekha: Mulungu, ndikuyamikani kuti sindili monga anthu onse ena, opambapamba, osalungama, achigololo, kapenanso monga wamsonkho uyu. Ndisala chakudya kawiri sabata limodzi, ndipereka limodzi la magawo 10 la zonse ndili nazo. Koma wamsonkhoyo ali kuyima patali, sanafuna kungakhale kukweza maso kumwamba, koma anadziguguda pachifuwa pake nanena, Mulungu, mundichitire chifundo ine wochimwa. Ndinena ndi inu, anatsikira kunyumba kwake woyesedwa wolungama uyutu, osati uja. Pakuti yense wakudzikuza yekha adzachepetsedwa, koma wodzichepetsa yekha adzakulitsidwa. Tipemphere. Awa ndiwo mawuwo, Ambuye, chifukwa cha moyo wathu. Tikondwera, tikondwera chifukwa muyankhula nafe. Tikondwera chifukwa pamene inu mwayankhula, umunthu wathu umayamba kuoneka tsogolo lake, moyo wathu umayamba kuona njira yoyenera kutsata. Mawu anu amayamba kuchiritsa moyo wathu natithotholera zinthu zathu monga kusadziwa, kunyada, kusakhulupirika. Zonsezi zimayamba kuonongeka chifukwa cha mawu anu. Lolani mawu anu aononge ndi kuthyola chifuniro chathu, ndi kuti kufuna kwanu, Mbuye, kuzititsogolera kuti tisanduke dalitso la kwa onse. Mukhale ndi aliyense wa ife, mu dzina la Yesu, amen. Kupsa kwa tsamba lowuma ndi chenjezo ku masamba awisi. Moto ukayaka pa masamba yowuma a mtengo, masamba awisi aone mmene tsamba limanyekera ndi moto likauma. Ndiko kuti tsamba laliwisi likaona mmene moto umaonongera tsamba lowuma, tsamba laliwisilo lionetsetse kuti lisadzaume, chifukwa lidzapsa monga mmene tsamba lowuma limapsera ndi moto. Amenewa timati mawu anzeru aku Afirika. Mawu anzeru aku Afirika, African wisdom. Inuyo mukudziwa kuti tsamba lilonse limauma. Iyi ndi allegory, chiyankhulo chophiphiritsa chimene chimalunjikitsa chiphunzitso chozama cha munthu waku Afirika. The fall of a dry leaf is a warning to the green ones. Ndinanenanso choncho. Kunena tsamba lowuma likathothoka mu mtengo kugwa pansi foti lidauma, likhale phunziro ku tsamba laliwisi, kuti tsamba laliwisilo lipewe kuuma, chifukwa likadzauma lidzathothoka nkugwa ngati mmene lagwera lina lija. Funso nkuti, kodi tsamba likhoza kudzipanga lokha kuti lisadzathothoke, kuti lisadzaume? Ndi pamene pali chiphunzitsopo, chifukwa tsamba la lero ndinu amene ndinu osiyana ndi tsamba la mtengo, chifukwa tsamba la mtengo lilibe chiganizo. Tsamba la mtengo limayendera ija timayitchula kuti natural setup. Natural setup ndikuti Mulungu adakonza kuti tsamba lizifika nthawi ina nkuuma nkuthothoka. Kuthothoka kwa tsamba mu mtengo ndi kugwa kwa tsambalo kuli kuyimira ku dziko la uzimu mmene munthu akhoza kugwera. Ndipo amene ali chilili, amene asadagwe, aphunzire akaona tsamba lili kugwa. Amene adagwa pa moyo wauzimu asanduke phunziro la amene aonena kuti ali chilili. Ameni. So tili ndi mwayi waukulu osadutsa momwemo mmene wena atadutsa adapondedwa ndi njovu. Ubwino wa moyo, tikamati moyo ndi mpamba, ndiko kuti moyo umakuthandiza kuti uoneretu zinthu. Ndi ubwino wa moyo. Ndifaka amati osauka ndani? Osauka ndi amene otsamira dzanja, chifukwa alibe mwayi wopewa kanthu. Koma oyenda si osauka, chifukwa ali ndi mwayi opewa zimene zapha wena. Mbali imene munthu akhoza kukwanitsa, kupatulako ma natural disasters, kupatulako zimene munthu sangathe, imene ndi ntchito ya Mulungu, koma munthu aliyense ali ndi udindo wakukhala mnonda wa moyo wake, chifukwa chichititsa kuti ukwanitse kukhala mnonda before uli ndi moyo. Wakufa salondera kanthu. Amen. Wakufa salondera kanthu. Ifake munthu akamakhala ngati adafa kale, ndipo kuti ulonda suchitika ndiwe. Kunena kwina, munthu aliyense amene moyo wake ulibe the element of a watchman, moyo wake ulibe ulonda uliwonse, ndiko kuti munthuyo adafa pokhala ali ndi moyo. Baibulo danenanso ma amenewo kuti alipo wena amene adafa pokhala ali ndi moyo, chifukwa adadzilekerera wokha nalola chilichonse pa thupi lawo. Chifukwa wakufa sayingitsa ntchentche, amene amayingitsa ntchentche ndi wamoyo. Ndipo ngati zimangobwera, zimangotera, chilichonse chimapeza malo, kalikonse kachitikako kamabwera pa inu nkudzakhala, inu nkuchita nawo zomwezo. Chilichonse chimene akuchita anthu kunjaku kumamatirani, akamalengeza zakatangale pa dziko ali pa inu mamatiru, akalengeza za anthu akuba amene alumathyola kubako. Kwakuterani chilichonse ukuterani. Anthu ayambuyenda maliseche akuti dziko latukuka, chitukuko chapano patsopano, malo momagula matumba achimanga ndiye kuti uzivala chovula na kuvula nawo. Akangonena kuti ayi, ati masiku ano kwasintha kayankhulidwe, munthu akamayankhula omakhala ngati makina yosokera vigamba, uyankhula nawo. Akanena kuti ayi, masiku ano akuti kametedwe kasintha, anthu aumameta ngati kuti magetsi anazima, ku barbershop anasowa ndalama zometetsera mutu wonse, basi kumeta nawo pang'ono. Kalikonse kabwerako kutera pa moyo wako, chifukwa wakufa sayingitsa ntchentche. Ayi, wakufa sayingitsa ntchentche. Amene amayingitsa ntchentche ngwamoyo. Oti uphwanya sukulu pano, kuphwanya nawo. Kwalowa yolanda amuna awene, ulandako wako. Kalikonse kagweko. Tanyanyala kwa yathu, tanyanyala, sitiyimbaso nchechimuno, unyanyala nawo. Kalikonse kagwako, angodziwani kuti mudafa mukadali wamoyo, chifukwa wakufa sayingitsa ntchentche. Amayingitsa ntchentche ndi wamoyo. Akati kokaphikako zaperewera, koma zinali zambiri, anthu anayika pamzere, kwangu wapatsa kachifupa kampunga kang'onong'ono, wadya ndani? Ali wanyamula ndi iyeyo, kunyamula nawo kuti tinakutumani kuti mukaphika, tinati mugawe, tinati mugawe. Tili ndi anthu kunja kuno akarama ne anthu zoti sizawo, koma kudabwa kuti kodi kagawidwa aka mpunga onse ukatsala mlona ukuti ayi ayi, wakufa sayingitsa ntchentche. Chikumbumtima chizitigwera. Moyo uno ufunika kuchitira watchman. Paulo ku mpingo wa kwa Korinto akuti ngati alipo wina amene aluganiza ngati ali chilili, ndipo iyeyo akaona Samson, amuona Samsoniyo kuti adagwa. Ngati alipo wina amene aona kuti ali chilili, adziyang'anire yekha kuti angagwe. Amen. Chifukwa chidagwetsa Samsonicho mwachimva, chidagwetsa Samsonicho mwachiona. Ngati wina akuganiza kuti ngwachilili, adziyang'anire yekha. Zidagwetsa Samsonizo zikhozanso kumgwetsa. Ameni. Hey. Ndifake Yesu adati, choka Satana, pita kumbuyo kwanga, chifukwa Yesu ankadziwa zimene zimagwetsa anthu. Yesu ankadziwa zimene zimachita divert munthu. Pa Luka 4 vesi 1 2 mapitoko Mateyu 4 vesi, Yesu akuti munthu sadzakhala ndi moyo ndi mkate okha, koma ndi mawu onse otuluka mkamwa mwa Mulungu. Kumeneko nkuyingitsa ntchentche pa thupi la moyo. Munthu wa moyo, munthu wa moyo azidziwa choyingitsa. Popeza amene ayesa kuti ali chilili, amene adziyang'anire yekha, ndi mmene ali kunenera Paulo. Andi chizindikiro china chakufa ndi nthawi imene munthu ulukwanitsa kuona zolakwa za anthu wena nkumalephera kuona zolakwa zako, wangudzi kuti udafa. So tikukhala masiku amene anthu ambiri amakwanitsa kuloza munthu wina kuti ngofoka, nalephera kuloza kufoka kwa moyo wawo. When you don't trace your own fate, you are already dead, chifukwa chimene chidzapha iwe si tsoka la yawayi. Chimene chidzapha iwe ndi tsoka lako. Ndipo ngati sufwentheza imfa yako yomwe, okupha sadzavutika. They will kill you smart, chifukwa suluzidziwa. Ndi mmene adapitira Julius Caesar kupita ku capital atamnamiza Mark Antony ndi Brutus, tukakuvekani ufumu, kumnamiza, tukakuvekani ufumu, come to the capital, come to the capital, the Ides of March. Tufuna inuyo Julius Caesar mukhale mfumu yathu ife tonse tikuti inu. Munena zoona Mark Antony ali kwa basi. Munena zoona Brutus ali kwambiri. Tukakuvekani ufumu. Mubwere ku stadium, to the capital. Anu ake amati capital, kunene ku stadium. Mubwere. Mkazi wake wa Julius Caesar akuti madala chenjerani, usiku sindagone, anthu awa ndi oyipa, akakuphani. Ala azimayi, ala anthu amantha amafa daily, ife ndife olimba mtima. Ala anthu amafa, amantha amangofa tsiku ntsiku kufa, akangurere afa, akangoona kamdima afa, akangu asalire kadzidzi afa. Ife ndife olimba mtima, tipita kumeneko, tipita kumeneko. Mpaka na Julius Caesar kudzuka mama ukonzeka, koma mpaka na wina adabwera, madala musapite, ine ndimayenda madzulo mtaunimu, ndakumana ndi mikango mtauni, mikango mtauni, mikango. Ndipo ine ndaona anthu atanyamula dzipu, dzumatsotsoka dzipu, anthu atalatala atanyamula dzimaucheni dzimaudzu dzamatsekera nkuyatsa nkumayenda mtauni. Taona ifezi mmazangazime, musapite, ala anthu amantha inu, ndi ukalowa ufumu lero. Kukafika Julius Caesar ukafikira pampeni woyamba kumbaya Brutus amene ankanena kuti ndimakukondani mukhale mfumu, chifukwa chakuti Julius Caesar sadamve fungo la imfa yake yomwe. So kusamva fungo la zimene uli ndikuti udafa kale. Munthu azikhala sensitive, azitha kudziwa yekha munthu kuti anthu amangondipirira, ndiyang'ane magawo ena amene anthu asandilozera. Ndifake David ankati, search me, O God, fufuzeni Mulungu, mundithandize kudziwa magawo amene akhoza kundigwetsa. Amen. Ndipo ngati munthu sadziwa chimene chikhoza kumugwetsa, watsala pang'ono kugwa. Mpaka na utafika podziwa kuti chimene chimagwetsa munthu ndi chiti icho. Ife ndi wanthu, ndife ofoka, ndife olephera ndi ochepa chidziwitso, tivomere. Koma kumadziwa kachitidwe, kumafunsa Mulungu atipatse direction, nzeru ndi chidziwitso. Yesu akuti muzikhala ochenjera ngati njoka ndi woona mtima ngati yani nkhunda. Akabwera munthu yekha kuti ndimpempherere ine mchalichi muno, akabwera yekha munthuyo nkukhala wamkazi, ndimapita kunjako munthu uja osadziwa, ndiye ndimakauza ochimani kuti mukakhale mpando wakumbuyo mchalichi muno uko, ndene munthu uja ndimampempherera apa, awochimani ali apo, koma munthu uja osadziwa kuti ndi pulani azayesa ngati awochimani aluchacha foni, ndima ndinakachita kuwauza, kapena ndimapita uko kukatenga anthu amene amagwira ntchito pano mmodzi nkumuuza kuti abwerani mukhale mpando wakumbuyo apo, chifukwa ndipemphererayi ndi munthu wamayi, munditsata muno mutilipo anthu awiri ndi iyeyi, ine ngwamamuna, zoti ndine mbusa kosi kuti osewa udutse mu msewomo oli nazo ntchito ayi, chimene oli nacho ntchito ku msewoko nkuti uyu ngwamamuna basi, zoti ndi mbusazo mmazidziwa ndinu, koma iwowo chimene amachidziwa choti mtchachi unapezamo wamamuna ndi wamkazi. Mwanditsata? Osamamfera zizonse zonse nelufa nazo ayi. Mudzafe pa zinthu zimene simungachite control, zinthu zimene nokha simungazikwanitse, zinthu zimene simungathe. Ndifake timayimba kuti sindingathe Ambuye, sindi. Zilipo zimene simungathe zonse chilichonse ayi. You are already a miracle. Mulungu anatipatsa ife kukhala chodabwitsa ndi chozizwa panokha, inu ndinu miracle. Pali zinthu zimene Mulungu adzakutsutsani mukadzanena kuti zisinkadatha, adzakuwuzani kuti zimukadakwanitsa, mudachita kukonza kuti musatha. Osati ine chilichonse palibe chimene, oh Ambuye uchene palibe chimene ndingathe. Wagwira pa phewa la munthu wamkazi, sindingathe pandekha. Wagwira pa phewa la wamugwira dzanja munthu mkazi wamwini, momwe mugwirira dzanjali, sindingathe pandekha. Ayi, panokha mukhoza kutha. Go digital. Go digital, tikamati go digital kapena kuti go on air, go on air nkuti popeza inu simungathe, uyonso sangathenso uyu, ingoyimani kuno, yayime apo, ndiye mneti muli banja amayi basi te osati dzanja la munthu la mwini wake mumagwirira ayi. Ndikenaka mula sindingathe. Paulo kumpingo wa kwa Korinto akuti amene aluyesa kuti achi ali chilili adzera adzitani? Adziyang'anire yekha. Be the watchman of yourself, osati akuyang'anireni munthu wina. Mpaka na tsiku lina Davide adati, "Kuoneka ngati pakamwa panga pamandiyambitsira maudani ndi wanthu." Ndi adamuwuza Mulungu kuti, "Mukhale mlonda wa pakamwa panga." Amen. Koma iniyo mudziwe kuti ngakhale Davide ankanena zimene zija, nayenso ngati munthu ankadziwa kuti ali nkuthekera komasankha mawu, kumadziwa kuti kodi nduyankhulaza awatuluka bwanji muno ndikatsiriza, Kayankhulidwe aka awo akamatuluka muno lero liwathera bwanji tsiku lonse chifukwa cha zoyankhula zangazi? Ndiye Davide adadziwa kuti zililipo tsiku lina ndidachita offend wanthu, lilipo tsiku lina ndidapeputsa anthu ena, lilipo tsiku lina ndidamumvetsa kuwawa munthu chifukwa cha zoyankhula zanga. Ndi adapita kwa Mulungu nkukamuwuza Mulungu kuti, "Chingadzandigwetse iyi." Mukamalondera m'manyumba mwa anthumu, Ambuye, ndikukupemphani muzilonderanso pakamwa panga. Ameni, ameni. Uri uri ma Mulungu uri autikonza tosefe, ukonza umunthu tuku, Ma Mulungu ali ndi ntchito yokonza umunthu wa munthu. Ifake amene amakhala pa ma Mulungu sakhala chimodzimodzi, chifukwa Mulungu amakhala lukonza zinthu zawo tsiku ndi tsiku. Tinatu ena amene amakhala chete pa chilichonse, amaganiza ngati salupalamula. Anthu alukonze zinthu, anthu akukambirana, anthu ali pa komiti, anthu alulongosola zinthu, iwo nkusankha kukhala chete, ati kuti asapalamule, wosadziwa kuti Mulungu amaona mtima. Kukhala chete pa zokambirana zimene aliyense ayenera ayankhulepo ndi mwano, ndi chizindikiro chakuti ndiwe woyipa, ndi chizindikiro chakuti ndiwe njoka, chifukwa these are the same people amene pa public akakhala chete, kuseri kwa amayankhula. So ndikuti icho mukhalira chete apa, mufuna muchite convince ndani? Mufuna mutiuze kuti inu ndinu wolungama mwa njira yanji? Koma mwangotizindikiritsa kuti ndinu njoka yoyipa kwambiri kusiyana ndi njoka zambiri, chifukwa chete uyu mwakhala apayi, kuseriku mkayankhula. So mkhozi uona kuti tili nzambiri zotigwetsa. Ndifake Paulo autero kuti amene akuganiza ngati ali chilili adziyang'anire yekha kuti angagwe. Ndiye mmawa muno tikunena kuti zidagwetsa Samisoni zija, munthu aliyense zikhoza kumugwetsa. Ndi pamene tsopano Yesu ku Luka chapter 18 wapeza gulu la anthu amene sadziwa cholakwa chawo, amadziwa zolakwa za anthu ena, ndipo akati azifotokozere zolakwa za anthu ena amazifotokozera bwino, koma alibe passion, alibe kumva chisoni ndi kulira pa zofoka zawo, chifukwa sazidziwa. Ndipo kusadziwa zofoka zako, ndakuwuzani kale, nkufa komwe, chifukwa ndimene adanenera oyankhula kuti kusadziwa nkufa komwe. Adayimirira munthu mkachisi, Mfarisi, ndipo sadangoyimirira ngati pa speech, koma idali nthawi ya intercession, nthawi ya mapemphero. Ndiye ine ndimuona Mfarisi uyu kuti mpaka adachita kufika pokagwada kuguwa, ndipo popemphera adati, "Mulungu, ine ndikukuyamikani. Chimene ndikukuyamikirani inu ndichifane kuti ine ndine munthu wolungama, ndine munthu wopanda dyera. I'm not greedy," akuti, "sindine wopambapamba, komanso ine ndimasala kudya kawiri pa sabata, komanso ine ndimapereka chakhumi." Na watchula zinthu zinayi zimene zimuyenereze kuti auze Mulungu. Koma Mulungu sitimuuza zinthu, chifukwa Mulungu amadziwa mtima. Sungauze Mulungu kuti, "Ndifuna nkuuzeni kuti Poyamba nkuthokozeni inuyo Mulungu chifukwa choti ine ndine wolungama, ndilibe dyera. Ndikuti nkuwuzeni Mulungu kuti ine ndimasala kawiri pa sabata. Tsono uluze ndani? Chifukwa akatakhala kuti Mulungu, sungamuuze kuti umasala kudyayo, chifukwa Mulungu amadziwa zonse. Zoti munthu amasala kudya, wosala kudyayo Mulungu amamdziwa. Sungapite, chifukwa tikamatupemphera ndikuti uluuze Mulungutu, mpaka na kukagwada kuguwa kukauza Mulungu kuti ndimapereka chakhumi, mpaka na kukamuuza kuti ndimasala kudya kawiri pa sabata. Mati nkuuzeni mpingo, iyi idali speech kudali umauza wamsonkho uja, chifukwa amene ali ndi makutu omvera zinthu zakuthupi, osati kuti auze Mulungu ayi. Fa palupemphera kwina umachitudza kuti upemphera uku munthuyi sikuti auyankhula na Mulungu ayi, koma alufuna wanthu amve speech. Ndi muja amati munthu umaliza upemphera, wanthu kuomba m'manja, kugwana kuomba m'manja ako, wena kuyimirira kupita ukamugwira dzanja, kumpatsa moni, mpaka na nthungulu, mpaka na wena mpaka no umakutchula dzina, abusa omwewo kuti wa wa wa, abusa omwewo kuti. Ndiye wekhwene udzimvera chisoni kuti apa ndinapempherapo iyani choti mpaka na anthu aziti abusa omwewo kuti wa wa wa? Ndiye kuti chilipo chachitika. I have communicated a speech. I haven't prayed. Ndiye munthu uyuyu zoyankhula zakezi adamva okhometsa msonkhoyi, ndi amene adamva, chifukwa mpaka adafika ponena kuti sindili ngati uyu. Uchitutera tumtchali chipopemphera uchite kuti sindili ngati uyu okhometsa msonkhoyi. Ndiye kuti Mfarisi uyu akati tchimo iyeyi ndi pamene waona munthu okhometsa msonkho. Musayiwale, awa ndi Aheberi. Aheberi ankadana kwambiri ndi msonkho. Ndiye kuti aliyense amene adakalowa ntchito ku boma yomakhometsa msonkho ankakhala ngati betrayer, ngati munthu amene adagulitsa mtundu wa Aheberi, chifukwa muchikhalidwe chawo ndi chiphunzitso chawo ankanena kuti kukhoma msonkho yayi kwa Kaisala, osapereka kanthu kwa Kaisala. Aliyense okalowa ntchito kwa Kaisala yomakhometsa msonkho, ngakhale ngwa mtundu wawo, amamuona kuti ndi munthu wochimwa kwambiri. Ndifake wakwanitsa Mfarisi kunena kuti ine sindili ngati uyu wokhometsa msonkhoyi, kumuuza Mulungu. Menemo ndikuti kumwamba uli kukangumvetsera, kuona zimene zikuchitika mkachisi. Ndi pamene tsopano okhometsa msonkhoyo adangunena kuti mundikhululukire ine otanine wochimwana. Ndi Yesu aziti, kodi nguti apa amene adapita zinthu zake zitayera? Yesu ali kudziyankhira akuti si uyu nanga amene ali kuuza Mulungu kuti akhululukire zolakwa zake, osati ujayi? Ndimene ma Mulungu anenera. Yesu chimene afuna anene nkuti m'maso mwathu musamaone kanthu kamodzi ngati chilungamo. Komanso ngati mufuna kukhala woyera, musamadziyerekeze ndi munthu mzanu kuti ine ndioneka ngati ndili bwinoko kusiyana ndi Samson. Munditsata? Because if you compare with your fellow man, ngati inu mudzidziyerekeza ndi munthu, mukhoza kukhala ndi woyera poyang'ana kuyipa kwa winayo, koma Mulungu amene amaona mtima amadziwa chilichonse chimene ife tikhoza kugwa nacho. Ndipo angakhale chete wathu, Mulungu amadziwa kumtanthauzira kwake kuti uwu ndi mwano, chete uyu siwoona. Mu mpingo muno mulibe milandu imene anthu timayimitsa kuti tamuyimitsa mu mpingo chifukwa kuti ngomwano, amafufuma ayi. Aa, machimo ngati amenewo palibe. Timayimitsa anthu anakamwa mowa, anachita ndewo basi, koma zoti ngomwano, ngofufuma, sitiyimitsa. Ndi machimo ajoni kuti simungachite trace kuti akuchitika bwanji ayi. Ndiye chimene akuchita Yesu, akunena kuti aa, inu khalekhaleni mukati chilungamo kwa inu kuti Mulungu akhoza kugoma nanu ndi pamene mumuuze Mulungu kuti mumasala kudya kawiri pa sabata kapena kupereka tithe. Kumbuyoko kuli mawu m'buku la Yakobo akuti, "Ah, kuti inu mumakhulupirira kuti Kunja kuno kuli ziwanda, ndipo mumakhulupirira kuti Mulungu ngoopsa, and you tremble that God is powerful and so mighty. Ndiye Yakobo akuti angakhale ziwanda nazonso zimanjenjemera. Sinkhani, sikuti kunjenjemera pakuti kuti ndinu woyera, ndinu woyera, Mulungu ndinu woyera, ndiye kuti mukatero ndiye kuti mathana nazo. Ayi, chifukwa ngakhale ziwanda nazonso zimanjenjemera, mati gabi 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 wapa Mulungu nazonso. Sikuti nkhani imeneyo mpakana mutafika podzichita compare nokha with the holiness of God basi, osadzichita compare ndi munthu, ayi, ayi. Ndipo munthu amene amafuna kukhala perfect azisankha ma models, ndipo ndifake timakhala ndi ma models. Ma models aja timafuna kuti munthu ngati nkutsata, atsate munthu amene moyo wake adawika pa standards above reproach, chifukwa what lowers our standards ndifukwa chomatsata anthu amene ali ma standard ngati athu omwewo. Ndifake munthu yaona ngati zake zili bwino chifukwa alibe competitor. He's competing with the tax collector. Ndiwaona kuti chokhacho chongoti ine sindikhometsa msonkho, zanga ziliko bwino. Munthu wina adati it's not guarantee kuti mwana wanu ngwazeru ifera amakhala number one, number one sukulu yakuti yakuti. Try, mtengeni mtsikanayi mumpititse sukulu ina, akakhalenso number one. Muntengenso mumpititsenso sukulu ina, akakhalenso number one. Ndi pamene mukachite proof kuti mwana wanu ngwazeru, chifukwa nambala wake wani omwe autenga apawu, akapita sukulu inayo akakhala nawo number 5, chifukwa kumana ndi mizozodo mizwazwanya yomakhoza 598 marks pa 600 ya aphunzitsi, kuphonyana konda awiri. Ndiye uyo amakhala number 1 koma marks yake imakhala 550. Musachite celebrate potsirizayi, kuchitira kutsiriziratu kuti ayi basi, uyu mpatali zateni, palibenso nzake. Ayi, anguyamika ni Mulungu kuti ziutheka, koma mtengeni mumpititse pakati pa mizozodo inzake imene matenga marks aphunzitsa josaja utenga saja pa 600, mphunzitsi kusowa pogwira. Wanuyo ndikuchita 598, ndi pamene mkomuone kuti okhala number 2, ndi pamene mkadziwa kuti asamadzichita compare ndi munthu wotsika. Ngati mufuna standard life, compare yourself with, chifukwa Mulungu siwotsika. Koma ngati pa nkhani ya chiyero mufuna kudzichita compare ndi Samson, ambiri inu yomupeza kuti mwachita qualify ndinu olungama. Fatu Samson sanami, was notorious. Samson was notorious moti munthu atamalimba mtima kuti ah, ngati munthu akhoza kugwa chifukwa cha zimene adachita Samson, ine ndiyesetsa, ndipo ine sikuti ndingagwayi. Koma ndimafuna ndikuwuzeni, if you compare yourself with Samson, you easily fall, ndipo mudzagwa mwadzidzidzi zedi. Ndifaka aliyense azichita struggle, struggle for perfection. Ma Mulungu Paulo ankatera kuti ayi, tisadayere, tisadayere mpaka nambuye kubwera, tisadayere, koma tili kulinjikitsa njirayo mpaka na tsiku lina. Adatero Paulo akuti ndudzi ndimadzipumphunitsanso ndekha kuti ngadzatsale nanenso ndimadzipumphunitsa mbali yanga, ndili kuyesa, striving for perfection, chifukwa Mulungu ali woyera. Nchiyani ndilunena pano? We can celebrate other people. Chimene tidasankhira Samsoni nkuti likhale phunziro, likhale phunziro, maso athu aone mmene munthu akhoza kugwera. Koma phunziro la Samsoni silutipangitsa ife kudzichita compare ndi moyo wake. Timaganiza ngati ife tiliko bwino kusiyana ndi iye. Ayi. Chifukwa nchani? Munthu akafuna kukhala woyera adziyerekeze yekha ndi Mulungu amene ali woyera. Ameni. Yesu akuti chani? Akuti pamene mukumva mawu anga mudzakhala akuphunzira anga ndithu. Sindikutchulani inu akapolo koma abwenzi anga, pakuti nthambi sikhala payokha. yopanda mtengo wake. Kulumikizika kwathu ndi Ambuye Yesu kudzatichititsa kuti tsiku ndi tsiku we become perfect. Ndipo izi kuti zitheke ndi moyo wa tsiku ndi tsiku okonda Mulungu, moyo opewa zoyipa. Bwanji ntsirize motere: osadzachitanso kumayerekeza moyo wathu ndi anthu amene ngofoka. Ndifuna ndichoke ku theological aspect, ndilowe ku theoretical. Theoretical nkuti taona chimene mawu a Mulungu akulinga. Number one, theologically, chimene Luka ali kuphunzitsa, Luka chapter 18, kuti afuna kuphunzitsa kuti tisamadzitame, tisamadzike pamuyeso podzichita compare ndi munthu wina, ndipo chiyero cha Mulungu nchachikulu kuposa kuthekera kumene tikhoza kumuuza. Mulungu sauletsa anthu kuti azisala kudya, Mulungu sauletsa anthu kuti azipereka chakhumi, koma akuwaletsa kumaganiza kuti afikapo. Ameni. Chimene Mulungu auletsa, chifukwa amene adafikapo ndi Mulunguyo, munthu satani? Safikapo. Chimene akuchita Mulungu pa mawu awa nkuti chilichonse chabwino chotichitikira ndi kuthekera pa chinthu kusamachitichititsa kumaganiza kuti tatani, ife tafikapo. Mukakhoza bwino, musamaganize kuti mwatani, mwafikapo. Mukakhala ndi utumiki wabwino, musamaganize kuti mwatani, mwafikapo, mpaka nakukana upangiri wa aliyense. Ali amayi anga angandilangize chani oti opemphera ndine pano? Mmene ndimapempherera ine, ndimati nkambukhuluma madzulo mpaka nammawa. Abambo wanga angandiweruze chani munthu anamakangugona sapemphera? Amayi anga angandiuze chani ngati angapemphere ngati ine? Angasale kudya amene aja ngati ndimasalire ine kudya? Ukangotero wafa kale. Ha, nthawi imene uganiza ngati wafikapo, ife topemphera ndiwe ife. Anthu ambiri amati, anthu ambiri opemphera, anthu amaopa kuwalangiza poti awa ngopemphera, talangiza bwanji? Koma ngati kuli anthu amene ali kuyenda nkusowa chidziwitso, ndi anthu opemphera amene upemphera kwawo amakhala nako kuti ali ndi anthu, ndipo anthu amalephera kuti awalangize. Wopemphera koma waumbombo, tsono zithandize ya? Wopemphera koma wachipongwe, wopemphera koma wosasamala banja lake. Ndiye kuti abambo sangafunse kuti nanga mbalezi, nanga nyumbamu, nanga zovalazi poti nzakuda? Ali mulimbana ndi Mzimu Woyera, mulimbana ndi Mzimu Woyera. See, don't touch anointed one of God. Kuti abambo mmapemphera, mmachita zopereka ku chalichi, nanga kabudula wa mwana ati? You are touching a live wire. Kuyambana ndi Mulungu. Sindifuna kumayambana ndi Mulungu ine ndili pomwepo. Kuti ayi kaya kabudula mwana, nanga ufa, nanga ukaliwu, nanga ndewozi? Mumalalikira, koma nanga pano bwanji simulalikira koma kukalipa basi pa mwana? Kutchali chikuja mumati mukati, "Mwane mpingo, ndimakukondani nonse, ndimakukondani, I love you, I love." Wanthu mmanja pa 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 pa, "I love you, you are good people." Chokho chongotsika pa gome, mwana akatere, hey! Mwana akatere, galu, chitsiru, makutu yanu betengomi yanu basopa ndibe tukoloko. Ndiye tsopano ubwera kuno pa Sabata, ahalala, aleluya mwe ujatu mpaka nusanduka hololo. Aleluya adaleka ukhala aleluya, adasanduka hololo, mpaka na wanthu mugwedezera miluli. Oh, munthu wa Mulungu, koma ine mmati kodi pochita zonsezi akuyikani poti Mulungu? Ife Mulungu amene atipatse position, ndipo iye ngokonzeka kuona potika. Tindi anthu ena ovuta, ovuta kuti awati wayike poti, ha, awati wayike poti. Tikati ndili ndi fasting, osajomba. Tikati ukwera phiri, osajomba. Koma zoyipa osaleka. Ndawa tiwayikepo, tinene kuti ali gulu liti? Pafuna umakhala ndi position. Ndifake mamulungu amati ku Revelation kuja kuti zidziwikiretu kuti ndiwe wofunda kapena wotentha, kapena ozizira kapena otentha. Musakhale wafunda, abale, tingasowepo kuyikani. Ifefe tidzabwera kwa inu, timaganiza ngati tithandizidwa, tifu timakuona nupempherako, wosidziwa kuti ndinu munthu wowuma mtima, simungasinthe zinthu, ndiye mutilakwira ife. Tidziwiretu kuti inu ndinu ozizira. Ngati ndinu munthu oyipa, announce it, tidziwiretu. Ife mabwana ena amachitira announce: "Ine ndilibe thukoloko, ine ndine savimbi, o ine ndine chirombo, ine ndine woopsa, ine ndine mwana ong'ona, njoka siyenda ndi wana." Mundidziwiretu, lengezeranitu, tikudziwirenitu, tisadzabwere kwa inu dzankhula nanu kanthu. Kapenapo zi tiuzeni kuti inu ndinu bwenzi la Yesu amene ankati, "Dzeni kwa ine nonse olema ndi othodwa, nyamulani goli langa lilofewa ndi lopepuka," kuti pamenepo tidziwike kuti position yathu ndi. Ine nkadati mmawa uno, pamene taona moyo wa Samson, nanga moyo wanga, nga moyo wanu ziluyenda motani? Atikomere mtima Mulungu natithandiza kuti tikhoza kudziwa choti tikonze. Tentimirire, ndifuna tipemphere. Mudzaone mchalichi tikapemphere tilape, kumakhala zi anthu amankhula mopanda mphamvu foti ali ngati mfarisi uja uja ankati alibe cholakwayi. Koma tikati teni tipemphere kuti uyu alibe shuga ampeze shugayo, koma kutumpha, uthyola windo, ufunutuluka kunjako, chiti ugwira, kutumpha, uwomba ceiling, upempherera shuga. Koma tikati tilape, ndikuti ndikhala ngati nkakweza mawu, ndikhala ngati ndine wochimwa kwambiri. Amati mchibwana ko basi. Koma ine nkadati tikati tilibe uchimo, tidzinyenga tokha, popeza mwa ife mulibe yani? Choonadi. Timakhumudwa pa zinthu zambirimbiri. Pali ma gap, pali madera amene timaona ngati zili bwino, ife anthu akutipirira, popeza wanthu adale kuyankhulayankhula zokhudza ife. Ndifake timaona ngati zili bwino, koma pali zoti tikonze, pali zoti zikhoza kutigwetsa. Kachitidwe kenaka kalulowako, ukhoza kugwa. Mulungu atikomera mtima natsakulaso maso athu tione zimagwetsa wanthuzo, nabwera kudzakhala mlonda wa moyo wathu. Tidziwe timayankhula ifezi, tidziwe timavala ifezi, tidziwe timachita ifezi, mmene zikhoza kugwetsera munthu izi. Chisomo chake chikwanire nyumba yathu. Aliyense wa mnyumba mwathu akhale ndi maso oonera zauzimu ndi oonera zinthu zimene zimagwetsa munthu. Tiye tipemphere. Okoma mtima ndi okhulupirika ndinu Mulungu amene mwatipatsa chisomo chakumva mawu anu monga mmene mawuwo alili lero, pophunzira ife kuchokera ku moyo wa Samsoni. Mwatiphunzitsa kuti zidagwetsa Samsonizo zilipo, ndipo monga Samsoni adagwa, winanso akhoza kugwa. Ifake Paulo akuti kumpingo wa kwa Korinto, amene ali chilili adziyang'anire yekha. Lolani Ambuye kuti chisomo chitichulukire kuti tikhoza kukwanitsa kudziyang'anira tokha, pakuti mbali ina ndi yake munthu yodziyang'anira yekha. Pali zinthu zimene mudachita kale ndi moyo wathu, Mbuye, kutipatsa moyo, kutipatsa maso kuti tione, kutipatsa maganizo kuti tiyike chiweruzo pa zinthu. Pali magawo amene tikhoza kuchitapo podziyang'anira tokha. Tisiya ntchito yonse m'manja mwanu, popeza inu osunga Israeli simugona tulo. Ndinu mlonda wa iwo amene sangakwanitse kukhala wokha popanda ntchito yanu. Lolani Ambuye kuti moyo wathu uyankhule ngati Davide: "Fufuzeni Yehova, popeza makolo anga adandilandira mkufoka, ndidabadwa wochimwa ndi wolephera. Fufuzeni Yehova kuti zikonzedwe zimene sindizoona inezi." Lolani Ambuye kuti ife tisadzifanizire tokha ndi anthu monga adachita Mfarisi. Kudzifanizira yekha ndi wokhometsa msonkho, namaganiza ngati iye ngolungama. Pakuti chiyero chanu chiposa ntchito zathu. Lolani, Ambuye, kuti ngati nkufanana, tifanane ndi inu Yesu, ndipo inu mukule, ife tichepe pansi pa dzanja lanu la mphamvu, mu dzina la Yesu, amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.